izin memperkenalkan diri, nama saya Yudi Natasha, utusan dari SMA Negeri 11 Kabupaten Tangerang, kelas 11 IPA 3. Di kesempatan kali ini, saya akan membuat video praktikum fisika dengan tema getaran dan gelombang bunyi pada gelas berisi air. Untuk kalian yang belum tahu apa saja alat dan bahan yang dibutuhkan dalam video praktikum ini, sebelumnya akan saya beritahu terlebih dahulu. Di sini saya membutuhkan 3 gelas, yang masing-masing gelas tersebut sudah terisi air. Di gelas pertama, volume airnya cukup penuh. Dan di gelas kedua, volume airnya setengah. Di gelas ketiga, volume airnya lebih sedikit daripada gelas kedua. Langsung saja yuk kita buat video praktikumnya. Di gelas pertama, di gelas kedua, dan di gelas ketiga. Nah, itu dia praktek dari getaran dan gelombang bunyi di gelas yang berisi air. Nah, pasti kalian bingung kenapa gelas yang berisi air jika diputar-putar pada ujungnya akan menghasilkan suara. Jadi gini, itu tuh yang disebut getaran atau gelombang bunyi pada sebuah gelas yang berisi air. Kalau untuk perbedaan dari setiap bunyi yang dihasilkan dari masing-masing gelas, itu karena volume air yang di dalam gelas mempengaruhi getaran atau gelombang yang dihasilkan dari tiap-tiap gelas tersebut. Jadi, kesimpulan yang dapat kita ambil dari video praktikum kali ini yaitu semakin besar atau semakin banyak volume air yang ada di dalam gelas tersebut, maka getaran atau gelombang yang terjadi akan semakin kecil. Begitu pula sebaliknya. Semakin kecil atau sedikit volume air yang ada di dalam gelas tersebut, maka getaran atau gelombang yang terjadi akan semakin besar atau gede. So, itu video yang dapat saya buat pada kesempatan kali ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Jika ada salah-salah kata, mohon dimaafkan pula. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.